buri tu bisi phai kengke tamo khlai jai tong eba selaba satu wi phai kengke tamo khlai jinai lama tamo hamale obono juri sing serious ke na khangke obo saya hini sing juri saino man khangke o sayani yakni tini tabukno yokna nangnai khajani takhukte bohuk song phari sing tini belai ke serious matter no tui wan suk laino ang kaisa comment no tui khok tangano oboni bising tini phari sing tini o kusungjak sumchok no tui wan suk laino aroni yakni bahai yoknai te Kristo phasingo bahai ke thangnai obno tui phari sing wan suk laino khoroksa poito khlanyai om hai ke comment ano sio ani mokol kiokha belai hambai kaitini o ko khnamani bisingti ani busakni sumchok ksap tongmani no ang nugui mankha ang bo khoroksa Christian dada haike ang khoroksa sikla kaijakna hwnei khoroksa buri ang baimang ani nogo haike ani a sumchok ongui tongmani no ang tabuk tamo khlainai ang bahake mathangjaknai comment ni bisingti ano srai ke kaitor bai nakarjaknani no mathangjaknani no lama phunukjadi aw belai ke hambai mario oito khlainai khoroksa takokno nini o bukha bisini kokno singbai ning share khlaima bagai ning tawana de ang nini bomong mention khailia obono ang comment ni bisingti sayabui obo jotono saiman thungsi thungnei obono ang video ni bisingti baskango tugui phayo kaitor no hamari khlaitung teini khaki filma abo soyong thung emotionally ongyawoi soiseke khaki filma ni ongthung soiseke khaki filma ni to khangke kaitor no na khanai teining asomsoni yakni katinan bai kaitor bo lama phunungnai phari o video poilan simi pai thagjara nai di sing bai ke asomsoni yakni katiwi bai ke thangnai wan suk laino kaitini khok bai ke o kogo thangna sagang puila sing wan suk laino sing se pro sini somchok no tui saimano obono kha mothang jakmao yapiri semase somchok no saiman mani bisingti se somchoni khaki filnani mosuk mani somchoni nakar manan mosuk mani sini bukha bai mase somchoni proti sing saiman mani ongkha khaki filmani kaisa protik se khorosa borok somchono saiman khangke bo abono emotionally kapmani bai simi tongyawi aroni kipili phayan nangnai phiaba obo somchok angsaya khlaike hani kabi simi tongma bai ongla aroni yakni kipili aroni yakni yuta nongoi phayan nangnai Kristo phasingo obose soini khaki filmani phadi sini jetrini serious matter topic no tui wan suk laino ani bukhao abo yogri mang tongo yorjak mang tongo tamne hinba tabo kwbang ma siklarok a sexual sin bai gdalai tongkha kaijege oino hiksaini tomung tonglai tongkha sini bosarok no sing phataro torohoro nogbara otoniwo pia baksa pornani ebarang ajinani thuije tongdi sakni hamya musungmano sakni tongthong mung tongnano se supungnani bagai tonglayo oborok nole ang hinna musungo phataro toni mani silai nogotubui Kristo phasingo tlangai deman obose saitona nangsugo ongya khele borni phala kamawi thangano mol borni bagai mungsapon tongroglak borni ukloga sigrang puisa khimani ongthong borok mungsa sigongi phan phaitung haipan Kristona semalia ke mungsapono manma tonglak abo bai simia nogotui tongphaima to tongoino tongo abo bai payakho paisumale kok singi paijak kailai barni salrok songjakse nogo phailai tonglaikha obongkha tabuni trend belaikeno fashion hamia tabuni ozrao siklawni maino obo haphaikya tamongno aboni buthai siklarok kaitini phasingni makhang phirogi tongte tongo kaitor bai haksal ongmang tongo mothao thangmanya ongoi tongkha kaitini ko bukhao habya onglai mang tongkha pholani onotini bagai wansungma krui tungluk ongoi thangkha sengsani phasingo simi sengsani rangri aro simi se khasiklai tonglai mang thangsiwo oborok belakhina jora hamya phaisok bayo sini motha ran chawi thangte tongo motharok buksongte tongo mothani borok keseng ongte tongo osumsok goliath hai kotor mangoi tongkha phia khayok jaknai khe omose pastor songhor abono nugya eba nuguibo nugyasi nugya masi hake tongkhana mothani tuiphang abono nugya guardian sok abono nugya nukphano nugya hake tongkhana warning renai bokorei sini yakbai sini bosarok no singno bothanani lama utlangai thangka pholao mungsa se kri hingke boba tamole tongnai buksa nongnai mungsa phanoya pholao komai se thangkangke sengsani bebak maniba tamo manma klainai sing tamo khlaite tong sini siklarok no sini girja sini motharok buksangte tongo borok mothani bagai khanang lailia obo sini bagai unnotiya sing jora jora jisuno manui sing belai develop ong khani sao boba hai develop abo orang puisani develop rang puisani develop ba kubun poito khlaino butong bla
borok buto nini sai tebo develop sudi arok naine di borok tebo develop haifano soi o hamari hini himani mothani bagi pholani bagi aborok korei nini ani mothabo thiga bhaino sing ma phale girjao kaham ke phayo sini ser rokno sing girjao to bimadia tamongui thangte tong sing wan chugya hinba sikla rok abono saya hini nuknani slai abono fashion haise nuksio normal haise nuksio abo hai rokno nukmang tabungni je phainai ser rokbo mungsabo onglak abono siringlai tonglaisio church nok rokno entertainment haise ma tongo masamung rasamung bebak no thik haipano borok wan chuklayo angba thikno khlai tongo blahani sana thangke aborok mungsapano soi sasukjak krei sexual sin kaitini mokolo saya se hinke ang bahaike sajak hinnai bahaike ang thikno tong hinnai ani khokbai ang kaham rasaboi tongmabai kaham masamung masai tongmabai ani tomung se hamliya hinke ang bahaike sajak hini manai bahai bai bukhano methek mani abo joto ni slai sakno bandi mani kotor seklai nai kaitor sexual immorality ni mazrari awi tonglak singlogo kolosai chapter 3 verses 5 6 norok ni pisingni o sungsani tomung no mase ma khibinai buitala ongmani no tomung sitra tongmani sak motok tongmani hamya musuk mani te khamai marok no khibidi khamai male takjak matanyo suri ma haise pansugni di oro tamosa buitala ongmani ma khibinai hini saw o tomung hamya tongmani no ma khibinai hini saw oba sekeno sitra obono kaidor takjak matanyo suri ma sukke phunugo oba soi ke takjak matanyo khuluma haise ong hini saw pholao aboni maneno kaidor takjak matanyo khulum kangke boya kari ne diba sing khathare lamba kono ko ano kari keno phang ta khulum de hini saw sing bono kari mungsa singno khulum kangke abo nini bosong o phaini je piri kaituni sraimung masana hini saw girima singsase o sexual sin dok orni yakni sing katre nangnai sing bujina nangnai o je nai thokma kaito sino je snamui di mani obono tamoni bagi di mani saboni bagi di mani obono sing buji hanke sing deranai sing lama koronai sauble omotui tomung tongma bagi kaitor kok khana yarok kaitor bai jole jagi yagol sujak nai hini saw kaitoni yagol sujak nani patro tangdi obo belai ke girima singsase kaito sino je pro yagol sunani basawano sing boni baskango basai de tongai manno manglak ning pola mau himi tong ning sumso kalai tong mano ning saimaya hanke ning follow thijak suksong silai follow thijak nong silai awon bagi pari sojagongdi kaitoni jole mung ni naro klaini ni sakang kaitoni jole mung ni naro klaini ni nai tong kahani ning baike saiman nai ning omhai tomung hamya obostha jorawo ning atomung hamya wono kilik jagong nai obo hamya hini saiman nai haiba ning arono kilik jagong nai ning trik he uslo nai pholani kokno ning interest onglak jolimani sungsani tomung samung age khibi phaijaga tomung rokni naro phai hap phainai khaksangeni nobar sisawi tongnai ning sakno Kristo puila o tongma haima tonglak tabung ning surinani interest phaigla song horokno nokhe ning khanna mo songnai boroni kok ning khana mo songriya motha fellowship ning interest rikha bahan bothani musungmani bagi simise phainai backslide ding ongi thangnai oborok ongkha signal kaituni jolimung ni gana o phai sok phaijak dakti khe khaki pila hingke kaituni asraimung nini sakao klai thangano bisikse kirima singsangno tamni hinmale aje hik sai hinmani aje sexual design hinmani abo saboni bagi tamoni bagi sexual design kaitor snamani abo hik sai ni bagi simise snam jago abori phataro hinke kaituni raidano sabai maklai nai tei somsok no ongnai kaitor buitala tangthong hinino bo hebrew terani sairo sao kaijak maungka joto bai kaham hinjana nangnai abono sing kuthoke wancho kangke buitala ta ongdi kaijak yesni sakang tomung sidra ta tongdi okokno sananayo abo katchei a buri bai kaijak sinai hinbano katchei o sala bai kaijak sinai hinbano kaijak yesni sakang luku baskango kaituni baskango tei pasaroni motharoni baskango kaijak yasak abo kaituni mokolo kaham ini romjagya sing nasingi matongnai sakno sing control ma khlainai human being jorao sini attraction phainai sini hamya musuma phainai phiaba sing control ma tongnai bahaike kaitini kokbai tei pholani bisingti se sing sakno control khlaiman nai buitala ongmani abo kusungsak sumsokse abo kaitor bai halok derario soitano lama rimang tongo aboni bai kaitor saimano soitani khio sing kasai thangnai lama koronai hinai ang bai kaitor bar warning rio buitala taong dihini kathar elamba kabang ma sijak tongo sing abrono nugui saimano nangnai abo nini ani bagise sojak khlairi mase abo kaijaroni bagibo aboni bagi phari sing sakno kok ma khnarinai discipline ma tu bonai sak soinya nangnai
soi jora no mana singnai ma surinai te kha ma kipilai phari tabuk sini a poito khlaina ni singmo thangsiwano boni परिस्थिति tabuk o mahai jora phaisok paikha bo burui tubi phaikha oro phaina nangya tongmani oro phaisin sagang bujina tongmani haipano burui tubi se phaikha hinke tamo khlaitai tong eba selaba satu wi phaikha hinke tamo khlaijinai lama tamo hamale obono juri sing serious ke na khangke obo saya hinai sing juri saino man khangke o sayani yakni tini tabukno yokna nangnai bahai himale abo mothroni basngo phano eba pastorno tubi phano kaijagi ma painai logologi paino abo left thaise gri kha heni mano ani rangkri heni mano ang tegi sani samung tongkho heni mano ani kabang ma samung payakho tabuk jora ongyakho okokrok sanani tabuk gri kha ang kabang ma borok no omahai sabani nugo tubuile phaikha haipano kaijak de himpano kaijagya tamni himale rangkri tei abo bai simia jotono hohom dodom naithoke kaijak na musung jago phiaba obo jodi sumsok jangoi tong khangke o sumjoni yakni yokna lamale tini tabuk no kaijana nago hinkele abote bose deranai lermani abote bose deramung phainai kaitor bai salmang se tongnai saiman tete a sumsok no kharioi tanmani abote bo kisitra ongnai aboni bagai lamale kaisa se hohom rodom ni bagai leta wansok sidi tabuk kaitono se kiri garadi sumsok khlaijak mano se buji garadi oboni bisik se serious matter obo bemani sele bote bo kothuk kaitono kiri ui tongkhe sumsoni khaki pilani musung uni tong khangke tabukno aboni lama naituna nangnai aboni lamang kha rang mo nangya kono phano hohom dor mo nangraya rang kari hingake je saklai pano tini tabukno mothani bisingti khoroksa sik pas no ringoi kaijagi paigradi kaitini thario pastani bisingti mothani baskango jotoni baskango nong nokhuni baskango kaijagi paigradi aboni yagulo jeongmani ongrawano dorga nangkhe haino hai toi sakpro kaijak mani salo abono moitu khlai tei hohom dodom khlai mano je khlaina musung khlai mano phiaba tabuk a kaitini jolimung yakni katina bagi samas ni baskango mothani baskango ning o ki hisa paino o tongma baino kaijagi se pai garadi tabuk jora kuri kha ani rangkre ani jora nyakho hohom dodom khlainani abo amai sani mung sapase jora kuri kha karon aborno wan sugya boino nogotu bai phailai kha tabukle kaitone se kiri garadi boino sari manani boino sari maya abo meter kotroya kaitono khusi khlaiman ke bebak no thigongnai khajani takhote boksong kothoke wan sugine dio kokno ning jodi soi soi ke khaki philnai no hingkake abo sumsok gnang abo sumsogong khahini saimani kapmani bai simia abang tukhunang khahini samani bai simyongla khaki philnai borok log loge paino u turn khlayo log loge paino bukha salayo a sumsoni yokni lama tamo kaidini folani bising teino nini sumsokno ning nugo nini sumsono ning saiman khangke a sumsoni yokni lama tabungno tamo khlaini himale ning sala ongthung buri ongthung ning jodi nogono tubi phaike hangke abo tong phanyo tong hangkake abo buskango dariyati lete patau nyati tabo pastor eba mothani borok no ringai kaijagi paina nongthung mothani buskango simi phano tei jaiti gosti rokno simi pan ringi nai abo ongya khake pastor no saisung pano ringi manoni tobo kaijagi paina se kotor kok kaitor norono o kok biti